Berapa jumlah murid perempuan yang ada di dalam gambar? Edo memiliki banyak teman di sekolah. Edo merasa A. Sedih, B. Gembira, C. Biasa saja. Saat berkenalan dengan teman baru, sebaiknya yang kita sebut pertama kali adalah A. Usia, B. Nama, C. Hobi. Saat istirahat, Benny bersama teman-temannya, A. Bermain, B. Menangis, C. Pulang. Tulis jawaban kalian di kolom komentar.